Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a taˍ peuˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ August ha pa 23 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ ka naˉ 7 te leh 11 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ loˬ, lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Caˇ loˬ, caˇ k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loˬ, htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ g'a tuˬ yoˬ. Caˇ ve chaw htawˇ mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ ve chaw awˬ pon htawˇ yehˬ miˉ hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve yaˇ paˍ caˇ tuˬ lawˬ ve k'o, haˉ pui shiˍ htaꞈ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. Ngaˇ lawˬ ve k'o, vuiˬ htaꞈ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. Nawˬ hui lehˬ chaw haiˬ hpehꞈ ve kaꞈ, a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ daꞈ ve mawˇ piˇ hkawˇ shiˍ ve k'o, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa geh hk'a lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha geh lawˬ-oꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ dawˇ cawˇ puiˉ jaˇ leh bon lawˬ gaˇ puiˉ jaˇ ve Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo paw la uiˍ la taˍ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ tuˬ ce ve, bon lawˬ ve, shu htaꞈ ga piˇ ve chi teˇ hpaˍ yawˇ hui ve bon liˇ shiˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ te maˇ hpehꞈ a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui teˇ hpaˍ chi bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu geh lo aˬ htoꞈ ma lawˬ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ lawˬ chehˇ ve chaw chi nawˬ htaꞈ piˇ laˇ g'a ve yoˬ laˇ. Nawˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te lawˬ tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve awˬ hk'aw leh, Awˬ pa geh awˬ yaˇ lawˬ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ cuˇ leh k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve yaˇ paˍ caˇ tuˬ lawˬ ve k'o, haˉ pui shiˍ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. Ngaˇ lawˬ ve k'o, vuiˬ htaꞈ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. Awˬ pa geh lo awˬ yaˇ paˍ bon teˇ ceuˬ ceuˬ lawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha geh lawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, Awˬ pa geh awˬ yaˇ teˇ hpaˍ lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ teˇ pawˆ, tawˇ pa haˉ chi Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw k'o tawˇ pa haˉ nyiˇ maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw k'o teˇ maˬ k'o tawˇ pa haˉ shehˆ maˬ k'awꞈ te maˍ laˇ ve. Tawˇ pa haˉ shehˆ maˬ te maˍ laˇ ve hk'aw lo, awˉ lawˉ teˇ maˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma le. Yaˇ paˍ caˇ tuˬ lawˬ ve k'o, haˉ pui shiˍ yuˬ piˇ tuˬ laˇ k'oˆ ve, caˇ tuˬ maˇ heˆ, hkaoˍmonˇ k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ ve yaˇ paˍ nawˬ geh lo hkaoˍmonˇ lawˬ k'o, nawˬ haˉ pui shiˍ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. K'o k'o, chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te na g'a tuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ, 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ g'a beˬ hkanˍ ve kaꞈ chi ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ yuˬ leh hkaoˍmonˇ te caˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ hui te caˇ ve hkaoˍmonˇ, aˉ hk'aw lo te caˇ ve hkaoˍmonˇ chi ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ ve chehˇ kuiˬ lo cawˬ taˍ ve haˉ pui shiˍ k'oˆ chaw hk'a shuˍ ehˍ ve, chi teˇ hpaˍ chaw hk'awꞈ cawˬ leh k'o, laˇ tsuhˇ, laˇ shaˆ g'uiˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ suhꞈ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ yaˇ paˍ hkaoˍmonˇ lawˬ laˇ k'o, nawˬ hkaoˍmonˇ maˇ piˇ piˇ te leh hkaoˍmonˇ hk'a shuˍ shuˍ ve caˇ maˇ g'a g'a ve haˉ pui shiˍ chi ve htaꞈ yuˬ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ k'o, maˇ cawˬ. Haˉ pui shiˍ chi hkaoˍmonˇ a shuˍ jaˇ leh hkaoˍmonˇ maˇ hpehꞈ, nawˬ hui maˇ piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na ve hkaoˍmonˇ htaꞈ nawˬ piˇ ve. Nyi ma teˇ maˬ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve k'o, nawˬ ve yaˇ paˍ ngaˇ lawˬ ve k'o, vuiˬ htaꞈ yuˬ piˇ tuˬ laˇ k'oˆ ve. Ngaˇ leh vuiˬ awˬ a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ veu jaˇ oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, chi kaˬ lo ngaˬ hui k'awꞈ na g'a tuˬ loˍ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ ngaˇ lawˬ ve k'o, vuiˬ htaꞈ yuˬ piˇ tuˬ laˇ tehꞈ k'o, vuiˬ k'oˆ ve chaw vuiˬ tehˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ le, vuiˬ hk'e leˇ ve, ngaˬ hui geh yehˇ ve tawˇ hkawˇ k'o, pa yiˍ k'oˆ ve chaw piˇ chawˇ hkawˇ k'oˆ ma le. Mehꞈ g'uˬ pehˍ hk'aw chehˇ ve, mehꞈ g'uˬ pehˍ hk'aw chehˇ ve vuiˬ hk'e leˇ awˬ shehˆ maˇ cawˬ cawˬ te leh chi suh suh ve le ve, maˇ hkawˇ k'o ngaˬ sheˆ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ piˇ chawˇ hkawˇ teˇ k'awꞈ yehˇ leh pa yiˍ k'oˆ ve, awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e yehˇ naˍ maˇ shiˍ. Iˉ kaˆ hk'aw mehꞈ g'uˬ hk'aw awˬ k'oˍ te leh chehˇ ve vuiˬ hk'e leˇ chi suh suh ve leˇ lawˇ e ve, piˇ chawˇ teˇ hpaˍ k'o oˇ ve htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ le. Oˇ ve chaw ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, Oˉ k'oˍ pui liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ shehˆ maˇ cawˬ ve leˆ lawˆ ve chi ve hk'e teˇ hpaˍ maˇ daꞈ kehˬ caˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ hk'a leh k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ve yaˇ paˍ ngaˇ lawˬ k'o, vuiˬ htaꞈ yuˬ piˇ tuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˇ lawˬ k'o, vuiˬ htaꞈ yuˬ piˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ yaˇ awˬ ngaˇ caˇ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ caˇ maˇ hpehꞈ hpehꞈ ve pa yiˍ, iˉ kaˆ hk'aw chehˇ ve vuiˬ hk'e le ve oˇ ve htaꞈ yuˬ piˇ tuˬ laˇ k'oˆ ve naˉ, maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ caˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ a ve a, caˇ tuˬ awˬ lawˬ ve awˬ caˇ maˇ hpehꞈ hpehꞈ ve piˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ? Maˇ cawˬ. Ngaˇ lawˬ k'o ngaˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˇ lawˬ k'o nawˬ hk'aw leh pa yiˍ yuˬ piˇ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve oˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o chi, nawˬ ve yaˇ paˍ g'aˇ u lawˬ, awˬ u lawˬ ve k'o, nawˬ aˉ ciˍ kuˬ tawꞈ ma htaꞈ yuˬ piˇ tuˬ laˇ k'oˆ ve le. Chi Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ ciˍ kuˬ tawꞈ ma k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Hk'e hk'aw mehˍ tu cawehˬ te leh cheꞈ a laˇ k'o naˬ jaˇ ve awˬ tawꞈ ma cawˬ ve. K'o aˉ ciˍ kuˬ tawꞈ ma leh awˬ g'aˇ u awˬ u k'oˆ ve chaw htaꞈ ma k'awꞈ caˉ daꞈ ve maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ aˉ ciˍ kuˬ tawꞈ ma chi neˬ maˇ chaw a maˇ cheꞈ sheˍ htaˇ, yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ htaˇ k'o mehˍ tu cawehˬ ve chi hk'e te hk'awꞈ keu leh g'euˉ ehˍ awˬ u hk'e le g'euˉ ehˍ te chehˇ ve law yawˇ chi a. Awˬ ceˬ k'awꞈ vaˬ htaˇ faˇ htaˇ k'o yawˇ g'euˉ ehˍ te chehˇ ve awˬ u hk'e dawˇ ve ca htawˇ piˇ k'o mehˍ tu cawehˬ tawˆ la leh htawˆ, mehˍ tu te leh htawˆ hpehˇ la ve. Oˇ k'o nawˬ ve yaˇ paˍ g'aˇ u lawˬ k'o nawˬ hk'aw leh g'aˇ u a shuˍ ve k'oˆ leh aˉ ciˍ kuˬ tawꞈ ma yuˬ piˇ tuˬ laˇ? Naˬ tuˬ ve, yawˇ htaꞈ cheꞈ tuˬ ve, yawˇ htaꞈ naˬ tuˬ nawˬ te tuˬ laˇ? Maˇ te ce. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ a ve kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ lawˬ a laˇ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ve, yehˇ maˇ g'a ve, caˇ maˇ g'a ve, yawˇ awˬ pon naˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ maˇ te, maˇ te, maˇ te piˇ. Nawˬ hui neˇ maˇ te piˇ ve awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve awˬ pa geh nawˬ hui lawˬ ve k'o, chaw yaˇ ve awˬ pa neˇ oˇ hk'e maˇ te ve, nawˬ hui ve awˬ pa oˇ hk'e te tuˬ laˇ? Maˇ te. Nawˬ lawˬ k'o nawˬ lawˬ ve hk'e le g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw lawˬ loˬ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Caˇ loˬ caˇ k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loˬ htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu geh le? Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha geh yoˬ. Tawˇ pa haˉ tehˆ maˍ laˇ ve awˬ pa awˬ yaˇ, awˬ yaˇ paˍ awˬ pa geh lawˬ k'o, awˬ pa awˬ yaˇ paˍ htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve k'oˆ leh hehꞈ chi ve yoˬ k'oˆ leh maˇ heˍ piˇ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve kaꞈ maˇ piˇ, naˬ tuˬ kaꞈ maˇ piˇ, awˬ bon cawˬ ve ceh tiˉ piˇ ve hk'e le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha geh ngaˬ hui lawˬ k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te maˇ g'a e. G'a ve yoˬ. Chi pa taw lawˬ loˬ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Caˇ loˬ caˇ k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loˬ htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ tuˬ le. Bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh bon maˍ kuiˬ laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˉ jaw htawˇ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui lawˬ k'o lawˬ ve hk'e G'uiˬsha laꞈ haˉ piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ g'awˬ tcuhˍ chehˇ laꞈ haˉ piˇ laˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ shehˍ maˇ leh ka naˉ ve suhˍ maˬ ka naˉ k'awˇ tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ baˬ taˉ leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ g'a caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi Hpiˇliˇtiˆ chaw laꞈ hk'aw g'a ponˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh k'awꞈ jiˆ k'awꞈ la htaˇ, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ chehˇ ve. Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ca caw hoˆ la ve, Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ yawˬ ehˉ teˇ hkeh yuˬ leh tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ-a htaˇ, G'uiˬsha lehˬ laꞈ haˉ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ piˇ-a leh, kawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo Hpiˇliˇtiˆ chaw hui hpaw k'oꞈ-e ve teˇ hpaˍ k'o htehˆ pehˍ ve, laꞈ haˉ ga piˇ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. G'uiˬsha geh ngaˬ hui lawˬ k'o, laꞈ haˉ g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, laꞈ haˉ maˇ g'a. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ chaˇ htaˇ maˇ g'a leh, G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hehꞈ g'a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 1 te leh 44 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw chehˇ ve Maˍhtaˆ Maˍriˆ ve awˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ naˬ jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ ca kuˬ tcuh ve. Yeˍsuˆ maˇ laˬ piˇ, teˇ nyi nyi hk'awꞈ nawˉ-e k'awꞈ k'ai ve. Oˇ htaˇ Maˍhtaˆ k'oˆ ve, Nawˬ aˉ nyi suhˆ nyi laˬ laˇ hk'e k'o, ngaˬ nyi paˍ maˇ suh. Yaꞈ nyi awˬ suh leh tuˍ piˇ ve kaꞈ awˇ nyi gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Laˍzaˍruˆ ve tuˍ hpfuh lo k'ai leh suh taˍ ve htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve. Aˉ nyi suhˆ nyi maˇ suh sheˍ htaˇ lawˬ ve maˇ g'a. Suh peuˬ leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ chi k'awꞈ biˇ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ leh ngaˬ hui loˍ jaˇ htaˇ ngaˬ hui lawˬ ve hk'e maˇ hpehꞈ la kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, awˬ hk'aw leh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ k'o, a ciˉ kaꞈ maˇ piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. Nawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ, nawˬ ve awˬ suhˍ shaˍ a loˍ teˇ tuˬ ceh nawˬ lawˬ ve k'o maˇ piˇ laˇ, maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh, Yaˍkoˆ liꞈ awˇ shehˆ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ law laweh ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve law. Maˇ dawˇ law kuiˬ lo G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ te laˇ ve, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 5 14 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh naˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ g'a hpanˍ htaˇ, ca dawˇ maˇ tawˆ. G'uiˬsha chi haw loꞈ k'oˍ peu laˇ k'o hk'aˬ nyiˇ hkeh peu laˇ tuˬ naˍ, G'uiˬsha chi coˬ tcuhˉ laˇ k'o coˬ hk'oˆ k'ai chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'ai g'a tuˬ naˍ, coˬ tcuhˉ ve leh haw loꞈ k'oˍ lonˉ te leh ca g'awˬ la ve leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi aꞈ caw k'ai ve a peuˬ k'o awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai tcuh piˇ leh hpanˍ k'ai tcuh ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, laꞈ haˉ piˇ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ e piˇ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Maˇ keunˍ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ pa taw maˇ piˇ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui hk'aˬ ma lawˬ kaꞈ ngaˬ hui lawˬ ve hk'e maˇ heˆ heˆ te leh, G'uiˬsha yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ, yawˇ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ htaˇ, oˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha k'oˆ leh, ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ maˇ shiˍ leh, oˇ bvuhˆ jaˇ ve G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, teˇ nyi teˇ haˉ leh ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa geh ngaˬ hui lawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve Awˬ pa geh ngaˬ hui lawˬ ve, oˇ hk'e le te lawˬ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, awˬ yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn Awˬ pa shiˍ ve yoˬ. Maˍ sha ve laˇ, maˇ maˍ sha ve laˇ, loˍ ve laˇ, maˇ loˍ ve laˇ, aˉ hk'aw kanˉ te puiˉ ve laˇ, maˇ te puiˉ ve laˇ, yawˇ awˬ bon chi teˇ ceuˬ yehˇ yaˇ gaˬ ve laˇ, maˇ gaˬ sheˍ ve laˇ, yehˬ hk'aw ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn Awˬ pa shiˍ ve yoˬ ne. Chi pa taw leh Awˬ pa geh lawˬ kaꞈ maˇ g'a ve awˬ yanˇ cawˬ ve, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. Teˇ chi teˇ nyiˇ hkawehꞈ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ngaˬ mawˬ htawꞈ saˍ kehˍ lonˉ vuiˬ aꞈ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e te Awˬ pa vuiˬ piˇ-oˬ. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ nawˬ ciˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve aˬ. 18 hk'awꞈ maˇ gaˬ k'o nawˬ ciˇ maˇ hpehꞈ ve aˬ. K'o nawˬ 11 hkawehꞈ htaˇ 2 hkawehꞈ htaˇ nawˬ mawˬ htawꞈ saˍ kehˍ lawˬ k'oˆ lehˬ maˇ g'a-oˬ naˉ, Awˬ pa maˇ piˇ, nawˬ maˇ keunˍ, sho ku ehˉ cehˬ g'a tuˬ yoˬ naˉ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ kaꞈ, oˇ ngaˬ hui ve loˍ kuiˬ htaꞈ maˇ shiˍ ve, ngaˬ hui ve awˬ lawn htaꞈ maˇ na g'a g'a ve G'uiˬsha geh, ngaˬ chi hk'e loˍ jaˇ ve, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha chi ve piˇ laˇ k'oˆ leh lawˬ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ chehˇ taˍ ve pa taw, Awˬ pa teˇ g'aˇ geh lawˬ ve hk'e le ngaˬ hui bon lawˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha geh bon lawˬ, lawˬ loˍ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Caˆ loˍ caˆ k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loˍ htawˆ k'o hpawnˬ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ hui Awˬ pa neˇ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ. Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ faˍ maˇ g'a. Ngaˬ hui hkiˇ ngaˬ hui maˇ jawˬ. Puiˉ g'awˇ ehˉ teˇ hkeh laˬ leh cheꞈ laˇ kaꞈ ngaˬ hui te hk'awꞈ maˇ g'a. Puiˉ caˉ k'aw teˇ hkeh laˬ leh cheꞈ laˇ kaꞈ ngaˬ hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˬ beuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ peuˬ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ a shu yawˇ ve Awˬ pa hk'a shuˍ nyi ma k'awˇ ve awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ lawˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui g'a shiˍ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve maˇ k'oˆ, k'ai ve laˬ ve maˇ k'oˆ, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve maˇ k'oˆ, shu htaꞈ naˬ tuˬ maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, ngaˬ hui htawˇ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ca chehˇ ve awˬ bon, ngaˬ hui chehˇ gaˇ ve yehˬ, ngaˬ hui ciˇ gaˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui te gaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a lawˬ lawˬ ve, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ yawˇ k'ai tuˬ maˇ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ leh, hponˇ la maˇ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw a shaꞈ mawˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve a poˍ a pi kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve cawˬ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve kanˉ te chehˇ ve liꞈ henˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh yaˇ haiˬ yaˇ haˆ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Nyi ma kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ sheˍ. Awˬ to chehˇ sha ve pa taw caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, nyi ma sha ha lehˬ dawˇ sha ve pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˬ. G'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ pa haˉ problem teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ G'uiˬsha sheh maˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ. Shu hk'aiˉ laˇ ve, shu beu laˇ ve, shu yaꞈ meuˇ caˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ leh bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh venˇbaˆ te leh g'aˇ e g'aˇ nuˇ chehˇ ve co ha teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, toˇ kuiˬ yiˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ taˍ leh co ceuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ ha lehˬ g'a hu ve chaw, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ hpu taˍ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hpu yuˬ taˍ k'o, nawˬ nyi ma dawˇ sha laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh daꞈ daꞈ jaˇ, nawˬ sha jaˇ sha jaˇ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi daꞈ jaˇ naˍ sha jaˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ law kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ nawˬ hpu yuˬ taˍ k'o, neˇ haiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ g'a hpaw tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh hawˉ nawˬ bon laˇ ve k'o, nawˬ nyi ma dawˇ sha laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh daꞈ daꞈ jaˇ, naˍ sha jaˇ sha jaˇ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi daꞈ jaˇ naˍ sha jaˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ law kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi hk'aˬ ma daꞈ jaˇ le. Chaw yaˇ nyi ma htaꞈ ha lehˬ laˇ piˇ ve, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hpu yuˬ taˍ k'o, nawˬ nyi ma dawˇ sha laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh daꞈ daꞈ jaˇ, naˍ sha jaˇ sha jaˇ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi daꞈ jaˇ naˍ sha jaˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ law kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ teˇ nyi le hpu yuˬ taˍ-oˬ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ sha